Minister, con a bay? Feliz tardi. Minister, bo ta subiendo Coloso Blauw e direccion pa unda? Subiendo Hulanda. Bon, bayendo eigenlijk nos ta bay Brussel. Dus bay Hulanda pa coy trein anto bay Brussel. Conta un poco, minister, di e biahe di trabou aki. No, tin un forum, un LGO forum, dus di e paisnan, e landen gebied overzee, cu Aruba ta un di nan. Y tin e forum anual na Brussel y ya mi ta atendiendo esey door cu mi ta e Territorial Authorizing Officer pa e fondonan Europeo. E ora ya nos ta tin diferente reunionnan cu Union Europeo, cu Europese Commissie pa proyectonan fondonan nobo y tambe pa personalmente mi ta bay eigenlijk pa formalisa un acuerdo di financiamento pa e firma e Financial Agreement cu ta bay duna Aruba 14 miyon euro, ku ta bai wòrdu usá pa implementá e proyekto di e-governance ku a wòrdu desaroyá bou di e gobièrnu anterior, bou di minister president ku tabata enkargá ku e kartera di inovashon i awor ainda tambe. Dus awor ta bai wòrdu ehekutá. Dus nan a prepar'é den un bon añanan ku a pasa i tur e tempu nos ta bezig ta ya negoshando pa haya e fondonan i awor aki djaweps segun mi nos ta firma e ora akuerdo ku Aruba ta bai haya 14 mion euro ku nos ta bai haya direktamente den begroting ku por wòrdu usá e ora pa finansiá i ehekutá ful e proyekto di e-governance ku mi ta kere ta un paso hopi importante pa Aruba. P'esei mi ta kere ta e ta bai ta un biahe e ta un biahe importante pa nos. Ya tin minister president tambe ta bai tei ku ta bai ku ta bai liderá e delegashon. Adi Thijs señor Adi Thijssen minister plenipotensiario Den Haag lo ta bai tei, direktor di departamento asuntunan ekonómiko ta bai tei. Dus ya i ta bai tin hopi reunion preparatorio pa pa e fondonan ku ta bai bin den e proyektonan despues. Biahe importante pa Aruba, minister. Sigur sigur, un biahe hopi importante. Dus nos ta bai, ta 2 dia di forum. Un dia ta tur e landennan gebieden overzee, anto un dia ta ku Union Europeo mes, ku Europese Commissie.